Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. APHLC Central Committee pen sai katiki akenangsot pu mathasi Karbi Anglong arat aphan awareness asai kedengpon. Karbi Anglong, West Karbi Anglong angkangpi inglong aso akhei aphan APHLC Central Committee pen kacheparai pontang ateng pen aningkanvang seta hidi sai katiki apor nangle lote hidi sai katiki pon asai dengponbom. APHLC atiripi amei Phujai Kathar pen japon linsi patumi Disobai Timung hem ahidi sok ke-e asai keklempon. Alangli rat aphan kethanpon APHLC asong pen ke election kehaiji aphan pura arnisi nini mate malomso vet nangchondun hekhek akam le keklem kali. Lapen elongri kacherai komji pulote sai tiki-o nangji lapen bang aphan kethanchot kali seta emena pensi sai klempon nangji. Veni vethom pusita a-season tin apor seta klemdun nangji. Kam ave pu amat hat chenai bithe bitha kam chongdat damrong, bansot dodun rong puke chomatha thedet nangji. Nangli methang alongle phelang along jongsi sai tiki-o pulote recho atenglo. Cholongpo junlongpo lake. Nang methang arit, nang methang ahidilo, la apotsi sai chotiki nangji pu rat aphan kethan lapen keklem keja ponlinlo pusi APHLC asong pen kemathapon. Nelitum election chepahai ponji aphan chotle lahai asai kedengpon kali, inglong arit apor ahut pulote hen phirui thengthe sok kenong katiki pen hidi apor lote hidi longle asai, sai tiki dun nangji lake emenasi checholongpo. APHLC amei Phujai Kathar rat aphan choningrilo sai tiki nangji, nangli sai tiki lote cholongpo, ehem sok sang dolote kacharli seta charlidun longpo. Kecho aphan jongsi dolote lasi pini nelitum ladak Tichom arong Timung hem ahidisi sok ke-e lapen nelitum duk muchot ahemtun atum aphansi kam pen cherapdunlo, ajir aroi asonsi asai dengponlo. J I Kathar rat aphan thanponlo. Neli keklem kejapon ke kadokave atum ta nangcharlidunnon sai katiki. Athe neli ta Tarkong anat inglong arit sok nong-etlo. Thengthe ta angmum lokphratlo lapen hidi longle ta non sok ke-e mepo dokdoklo puta thanpon. Lasi abangphutin ta sai katiki apor dolang, hidi longle klemkle pulote nempo sai ta tikiji apor dolang. Lasi tikitha puta thanpon. Nelitum APHLC atum ke election kehaiji aphan pura batai isi hini nangchondun hekhek akam le keklem kali. Nelitum kipu abang ke itum edet lapen elongri kacheraiji pulote kheti klem-o nangji. Kheti klem-o nangji pulote hala bang rong aso atum aphan pudunchot, emethang eklemkledet, lalote chokchelo. Lapen hala rong aso atum rit kachopanji athai ta robor ipidunthip amat rit pachopan longledet amat piduk vret, lalote chokchelo. Hidi kedo-an, dong akhok kedo-an anta kheti sok akheti ba ason kaprek kheti sa ningkan isi kebong batai hini batai thom klem vret nangji. Pupete ilitum adet itum cherai un-e. Itum amonit atum ke kam ave pu amat ha chenai bithesi chongvir damlo, hadaksi ban dodamlo. Seta nang methang arit, nang methang ahidi choklem ra cholote nang methangsi recho dak ke, ban kali dak ke. La apotsi netum APHLC atum ke chuning penlo kecheng. La ningkan isi rat atum aphan kapeklangji pu aphan chot, ili politics aphan chot, ili politics ya politics lo. Politics ateng pen le pudamlote, kitap ateng pen le pudamlote. Seta election kehaiji aphan chot pu akam kali. La amatsi APHLC ke pining ta kheti keklem, sai katiki, rit, sok kenong, sok su anong, sok su asok, chubok asok, hen thengthe ke-e akam lapen dak hidi sok ke-e akam si netum klemlo. Pini ladak Tichom arong, Timung hem ahidi nelitum sok nang-elo, tang un-elang pini, penap ta e nangla. Seta pini ke netum ladak chot kali, aphrang hapu ejai ta do, hala ejai abang tang-etlo pini. Lasi alanglitum duk ta dukdet, lasi nelitum APHLC atum keklem abang ke la keduk atum ahem si jir kedam, Aru Nongchingdi lapen jir kedam akam itum keklem. Itum cholongvek nangjilang aphrang ke, epok abang ke ingkrangvek nangjilang pupe te ili lo sita porhe thekthe, kam akaprek sita klem thekthe. Lapen hem sok do matha nangne pu amat dolote alangke ason kaprek akam ta kamatha keklemdunji joike. Lasi non nelitum pini ke ladak Chichom arong Timung hem ahidi si nelitum sok-elo. Nanglitum kadokave ta choningrilo. Non apor dolang, neli ta ako ejai dolang, neli hi rit abang ke neli klem-etlo, haladak abang ke sok me-olo non, lapen thengthe angmum lokphratlo, neli rit abang ke ha Tarlong anatthu. Son thakthak si akaprek kaprek atum sita klem nangjilang. Non ke nimpo kenong apor ke dolang. Nanglitum rit kepanpe atum nimpo abang ke nong tame lang non ta. Lapen neli abang ke penap penapdik ta ako hidi, neli methang bang ahidi si kacho-endunsi neli kheti, avarsai, sai katiki akam ako keklem thuji pusi neli kecheng. Lahelo kadokave ta nangcharlidunnon pulo neli matha ke. Neli la klemkle te neli cholongle pu kali neli abang ke anta. Muthe kadokave ta klem nang, neli ta ako klem thumuchot lote ale do thumuchot pu ke ante, ok pran ta me thumuchot si lang kam klemvoi lote. Lasi nelitum pini ta kam klem. Kadokave aphan ta chorolo, nangkelangdun atum aphan anta, lapen nangkacharlidun atum aphan anta neli chorolo. Kardom. Lapen alangli rat aphan thanponthu, neli sai tiki kedet seta kechoji aphan mathathe seta rat aphan alam pen kethan chot kali, akam penta peklangponlo puta thanpon. Bang bang adet akhei kaprek atum asai katiki lang-iktha. Alanglitum ko-an angri isi angdon isi sai katiki ning arong kachipi. Lasi ilitum Karbi Anglong ke longle phelang adang thetan lang apotsi ilitum ta sai tikipik nangji. Lang-iktha bang bang akhei atum sai katiki. News report, Karbi Anglong News Channel. Kehai Rongpi arong kedam atovar rong isi thurpak pen tovar kacheselam asai kedengpon. Niphai 17 arni lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kehai Rongpi arong arat atum rong isi thurpak pen tovar kacheselam asai kedengpon. Pirthe monit atum kesungnei ke tovar kave henlo. Athema keso ke-un-e business choklem atum jirlo phirlo si kaiketa kedamji, lasi rong rup ta tovar le mesen dolo pulote development olo pu jongdam melo. Lasonsi kekang adong polling station keparlo Kehai Rongpi arong arat atum tovar kahingno parpik ajok rong isi thurpak pen tovar kepan asai kedeng. Jongdam me labangso atovar ke Congress ruling dobom ahutsi labangso atovar ke kaselam pilo. Sitame non BJP asorkar ke ningkan 10 pleng-etlo. Kehai Rongpi arong arat atum aphan panungkuk asonsi thekpon long pusi jongpon rinti. Lasi sorkar atum aphan chingki kepin pensi Kehai Rongpi arong rong asar Longki Rongpi pinkhat ponsi don 20 arat atum tovar kacheselam asai kedengpon. Lasi local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan ta choningripon, labangso atovar sand gravel nangthokpipon asonte mesenji pusi choningripon. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong News Channel. Ni ladak Kehai Rongpi arong nelitum bangso atovar kacheklem nangkok athe ke lahelo, kedam kevang gari motor kedam kadokave keduk kesung kedo pen ajoksi nelitum don 20 sose arat atum nelitum tovar cheselam nangkoklo. Kedamtang anta nelitum aphan BJP a government atum nangrapre pu nelitum pu-un-e, alanglitum nangpi seta bangso tovar aphan akerap mate akelang nelitum aphan avedet lang. Kedamtang Roton Ingti EM keman ahut labangso atovar DRDA nelitum aphan batai hini alangli kipi pen ajoksi pini arni anta nelitum kedam kevang avarsai dolo. Lapen ke nelitum kachoklem kachodam kadokave arong alon pensi dobomlo. Lasi pini arni anta labangso tovar aphan nelitum klempon nangkoklo. Lasi pherangke ahamphang aphan ta choro parpiklo, alanglitum chepeduk chepesung si nelitum aphan labangso alamjai heihei nelitum aphan kipi apot alanglitum aphan ta akero pilo, lapen rat aphan ta akero pilo, rong asar aphan ta neli ahin pen akero pipon parpik. Tangte non BJP atum ningkan 10 chokpo dokdoklo, lasi lason bon nanglitum dak kehai Rongpi arong arat aphan pini tovar ahin an pini ison ba kerap dolo ma? Government ahin pen nelitum aphan akerap la ningkan 10 angbong thangnat ta ave, lang abang nangpalelo, bonsetame alang angbong thangnat ta nelitum kelongdun avelang. Alang kejun longji kali, nangle mata nanglele. Tovar batdetlo, bonta hem ta long un-edetlo, thang a-facility ta nelitum ke longdunde. Kedamtang Congress atum Roton Ingti nelitum aphan kanghon kangjinso ahem pensi dobomlang. Tangte non ke Duarbagori ke itum education EM non kibomlo, lasi alangliphan nanglitum ahin pen la tovar aphuthak pilo puji. Kachoningriji aphan nelitum aning hang seta alangli arje theklongledet apotsi nelitum kachoningriji aphan akesung do. Tangte pilo puji la tovar abang ke nanglang asonte pu ma? Thekte nanglang asonte pulo seta atam angbong la non ningkan 2 vetlo. Nelitum kachoningri la ningkan 2 angbong jongsi nangpi tangte chodeng ponpo, nangpipedet tangte alangli sai angbong ke kavelo. Nangli men chethan pai ma? Neli men Sri Bidya Sing, lapen neli kul ke Rongpi. Howraghat LA constituency avaikang keparlopon Dongmukak Forest IB asai hem along havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kephapon Karbi Lo Charli Asong aro arim iklaivet kepadopon thekji aphan kechengsi Krungchingsai Amei tongsekot pen kephapon. Monit atum pulote kachingrumpet henlo jakong kachelong. Lasi ilitum pangbardam sinang, meso atum ason charlidun nangji. Ajat ason le klemji seta latum ke cheborpet pensi pachunponsi theklong. Lahenlo kachingrum thek pensi ilitum Karbi akhei ta isi thedung ajakong chelongpo. Lasi ilitum tame lason kemesenji aphan isi thedung khei kachingrumpon thekji aphan jakong chelongpon unji. Jakhong niphai 17 arni, 2024 asengkan apharman Dongmukak Forest IB asai hem along Howraghat LA constituency avaikang along havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kephapon lake Karbi Lo Charli Asong ro pho pen iklaivet kepadopon thekji aphansi kechengsi Krungchingsai Amei pedoponlo. Labangso kepadopon Karbi Rong Asar Amei atum pen kachophapon along kachetongdun KSA Howraghat Regional Committee lapen KSA Bokolia District Committee aro atum ta chetongdun. Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong angbong isivet iklaivet kedo thekji aphansi alanglitum pen chedondunlo lapen ardi pidun pamelo pusi ro phli KSA atum pen lamthe chepaklangponlo. Adunthu havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kevangjilang arni aphan tame Karbi Lo Charli Asong aphan iklaivet kedopon thekji along KSA Central Committee atum kechophapon thuji aphan chesik chedangponbomlo, laso kemesen kachingvaipon thuji aphansi ajaimek tame dengpon thupo pusi Karbi Rong Asar Amei havar throksi atum pen pangdakpon. Athema Karbi Lo Charli Asong pulote khei amoi arbung pinak Karbi Anglong ke Karbi Lo Charli Asong KSA pasan chomkhrai ke chelangno dak puta Karbi Rong Asar Amei ahin pen sodak pachinipon. Dongmukak pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Pini ladak Dongmukak Forest IB along Karbi Rong Asar Amei atum KSA iklaivet do nangji pu akemang pen nelitum ladak Howraghat LA angkang ke, ini ke angkangpi pen ke ro Central Committee ro pho do tame ladak Howraghat LA along ke non mat ke District Committee pen chenglong nelitum Regional Committee ke dak bang ro phli vela. Lasi pini ilitum kopai keme ro phli sitame ladak chetong laplo. Lasi laso kachetong along abang ke a-faction tin nelitum ahin pen tame lapen a-faction tin pen tame nelitum chedon sarlo. Karbi Lo Charli Asong iklaivet kedoji along abang ke chedondun pamelo. Non abang nelitum Central Committee ro pho atum pen tame nelitum abang ke choningrilo. Prapjin pen nanglitum ahin pen tame kedamtang alam abang ke kedamtanglo, hala abang phurphedet pensi non puthot keprang kevangji aphan mesen me-et pen keklem kedamponji aphansi nanglitum ning chelar nangpo pusi neli ahin pen tame choningrilo. Athe ilitum non abang ke ilitum akhei sungpik anlo. Jongsi laso khei kesung apor jongsi ilitum eklai vet do thekthe pote kevangjilang arni itum khei virdet aphi a-KSA kachingrum thu abangke ale avedetji pusi neli ahin pen mathadak. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.